Muito bom dia tudo cabo-verdiano e muito boa tarde, boa noite, na fuso horário diferente, pa tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Nos sta li mais uma vez no nosso programa semanal, que é Yuka Barros, que está tudo domingo, meio-dia, nos ta fazer questão de nos estar ali, para nos força para nos estar ali, porque é muito importante o movimento cívico. Então, nhos tudo que está a entrar lá, e primeiro de tudo, nhos bata compartilha, nhos bata tag nome de alguém, identifica alguém, porque é muito importante. Nós juntos, nós é mais forte. Nós, será, nós seremos vencidos. Então, o que é que está a fazer? Yuka Live está a fazer, Yuka Barros está a fazer se apresentação. Então, uma apresentação de Yuka, tudo alguém já sabe. Então, tá compartilha, para não compartilhar o máximo para não chamar alguém, porque Cabo Verde é de boa. É que é de político, ok? Yuka, pode fazer uma apresentação, bata compartilha, manente. Alex, boa tarde. Caros ouvintes também, onde está, e de cima Alex Lona, diferente fuso horário. Boa tarde, boa noite. Obrigado mais uma vez por estar ali presente conosco. Onde todo domingo nós também fala sobre nós, nosso país, sobre Cabo Verde. E importante a mensagem e opiniões e também mostra ali alguns fatos sobre e Cabo Verde, no aspecto de governação principalmente, onde hoje em dia não tem um partido que deixa muito a desejar e durante 10 anos vocês desgovernação a Cabo Verde e povo de Cabo Verde. Então, portanto, Alex Simões sabe também fazendo ali várias perguntas, não também dialoga e não também fala sobre Cabo Verde. De favor, nos compartilha para chegar no máximo audiência para o objetivo e mensagem chega em nós. O objetivo ali é Cabo Verde e Cabo Verde para todos. É que Alex, é que a mim, é que boa individualmente, é que nenhum partido político também é assim individualmente, mas é povo de Cabo Verde. Então, portanto, é muito bom nos estar ali também, que recebe as opiniões de aquele outro lado, nós que está hoje aí e virtual, e para nós tudo se engajar naquele direto ali, para não poder fazer e bonito, e uma informação que chega no tudo cabo-verdianos. Que é live ali, senhores, que as intervenções ali, senhores, é que até faz sentido. Mais do que mim ou Alex me pode falar, live ali é de nós, é para nós. Então, portanto, nós ajuda ali, nós fica engajado ali conosco, nós divulga para tudo alguém possível, para tudo cabo-verdianos possível, e também um feliz domingo. Um grande abraço. E, diante de cima no hoje, nosso interesse é mudança. Mudança e disciplina. Sem disciplina que tem mudança. Botar à piscina todo dia, vai nada. Bucata, buta nada um dia, buta tem um mês, bucata bem, buta torna bem, buta fica pior. Então é disciplina, é constante. Não tem que ser persistente, insistente e resistente. Então é por isso que o Mico Yuka nos decide na criar esse programa ali, e que é muito importante, que é um programa de nós. É que é de Mico Yuka, não. Não cria programa, mas é de nós. É de nós tudo que cria mudança. Yuka, não também diretamente ao assunto para nunca perder seu tempo. Balanço de semana ali foi uma semana turbulente que começa primeiro, então começa a falar pós monumento celebrado com 150 mil conto que te deu 1,5 milhão de dólar com tapete de plástico, com um ferro saqueiro, que tem mais nada, ribachada. O que eu estou falando é um rotunda. Um rotunda mais caro do mundo. Que ele que o moço. Eu falei, não tem rotunda mais caro que ele. O Paripapia. Sim, Alex, para que fica ali também e para trás, para nunca deixar de mencionar, um manda minhas pésimos para tudo e família, amigos e amigos virtual, que era grande amigo de Terezinha, que foi um grande militante de PAICV, um grande PAICVista, não só um grande cabo-verdiana, sempre engajado na política com o povo e na mobiliza o povo mesmo para se envolver na política do país, para sempre não ter boa governação, que acaba de falecer depois de um luta lá com o câncer, que era mesmo amiga de partido, amiga de cabo-verdianos. Minhas pésimos também para tudo ser família e para tudo ser amigos, tudo alguém que tive um momento com a Terezinha, Deus dá-lhe seu descanso eterno. É mesmo um grande perda, e não só para a PAICV, Mas pa Kabu Verdi, pamodi se objetivu prinsipal mesmu éra odjaba un Kabu Verdi midjór. É un pesoa ki pusta txeu i kridita txeu na Janira i na paicv, atualmenti na Francisco Carvalho, undi e ka ta fadja un iventu, e ka ta fadja un intervenson. Éra un pesoa i txeu, txeu popular i ku pulítikus i governantis di di país. I é mesmu un grandi perda, ki Deus da-l un iternu diskansu, ki tudu algen manti forti. E Terezinha e bu altu, bu altu amiga, un iternu diskansu pa bo i forsa pa bu família. Ok. Nton, nu kumesa nos live. Sima nhos sa ta oia, kel-li ki é Terezinha djuntu ku Yuka, prisizamenti. Pa mi, N ka txiga oportunidadi di N sta pertu di el antis di el móre. Má Yuka sta, nton nu ta poi é nos, nos Yuka Barros ki sta li na live, é el ki nu ten ki poi djuntu ku el, ki é publisita na se pájina. Ok, gentis? Dja nhos konpartilha pamodi é un live mutu inportanti. Yuka, sobri es balansu di monumentu, Kuzê ku ta fla-nu sobri es sinblu ki es fla di liberdadi, ki ami N ka ta kridita? Ma kuzê ku ta fla-nu pa tudu povu konpartilha tanbê ses opinion? Nhos kumenta, nhos konpartilha, nhos kumenta, jenti. Xinti avontadi, Yuka pode kumesa papia. Alex, N ta parti di prinsipiu di ki é senpri bon nu silebra ô nu onra data markantis na un país i dipôs di abertura pulítika di 1990 i onradu pa PAICV, pa Pedro Pires, Aristides Pereiras i, i tudu i, i tudu governantis di, di PAICV na altura, na era di Partidu Úniku. E kel é un kuza ki, ki N ka pode skese pamodi, prontu, nu tive direitu di vota, di skodje nos própi distinu, di vota nun, nun partidu. Nton, purtantu, é mesmu un data markanti i N ta parabeniza i paicv i pa ser konsienti ma un partidu ta meste di se dimokrasia, un partidu ta meste pa povu sai engajadu na se dizenvolvimentu, pa disidi kenha ki kre pa governa, pa governa país. I tanbe N ta parabeniza i i figuras di MPD ki na altura luta pa kel pa kel dia la kontise, ki é no kazu di Carlos Veiga ki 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 é frenti di kel movimentu ki ki tudu algen sabe i i se i tanbe se ekipa. Mas i undi ki eru sta, Alex? Eru ka sta na silebra data, nen disvaloriza data, pamodi kel é un data ki ta fika na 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 memória di tudu kabuverdianus. Prubulema sta, Alex, i na tipu si ben tenta, sa ntende, minimiza non so data di 5 di julhu, N ta txiga na bu pergunta, Alex, non so minimiza data di 5 di julhu, ki é data di indipendênsia di, di Kabu Verdi, ki é un data markanti mesmu, ki é data más inpurtanti pa tudu kabuverdianus. Do restu pa mi é tipu fanatismu, é otu kuzas. Data markanti pa kabuverdianu é 5 di julhu, ki é data di nos indipendênsia. Nton, kuzê ki ta kontise, Alex? É bon mesmu nu selebra kel data li senpri, nu, tudu anu nu ten, nu ten, nu ten kumísius, nu ten festividadis a volta di data pa nu lenbra di, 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 di kel dia di liberdadi, ki nu konsigi nos liberdadi, ki é 13 di janeru. Mas, Alex, kel ki povu sta indignadu ô ka sta kontenti, pamodi é ka so Yuka, é maioria di kabuverdianus, Alex. Se era so mi ku bo, ou nos era uns 10 ou 20, inda ta fla es é minoria, ka ta ten ninhun impatu. Mas Alex, é maioria di kabuverdianus. Bu pode fla pratikamenti uns 70 pur sentu di kabuverdianus, na minimu, Alex, ke ka kontenti ku disizon di MPD di avansa ku un monumentu di liberdadi na mumentu ki país sa ta pasa, país i povu, atenson, país i povu sa ta pasa pa se maior krizi di stória. Na mumentu, Alex, ki, ki kabuverdianus dja, pa mundu interu, mesmu rezidenti na país, dja odja ma ten nisisidadi di, di, di nu dizenvolve kaza para todos, dja odja ma ten grandi nisisidadi di ten un ospital undi bu ta faze un tratamentu dignu, bu ka ten ki faze evakuason pa, pa, pa Europa, nen pa Áfrika, e munti ka ta konsigi nen faze, pamodi ka ten meius. E mesmu, mesmu dentu Kabu Verdi, otus ka ten meius nen di ba faze tratamentu na un klínika privadu, Alex. Você entende? Sem fala na nos, na transporte e na, na aquele outro, naquele outro setor que tem teu trabalho para fazer. Então, portanto, é aquele que o povo está te chora. É que para morrer povo que está falando, não, nunca tem que se celebra data de liberdade ou monumento que tem que existe. Problema, Alex, é momento, é decisão que tomado quando Cabo Verde está ta sangra, coração de cabo-verdianos está ta sangra com grande desgovernação de MPD. E, e Kurason di kabuverdianu, Alex, sa ta sangra. ku nisisidadis báziku ki un país ta meste, ki un povu ta merese. Bu sta ntende? Undi bu ten kabuverdianus ta vive na extrema pobreza, bu ta ba invisti 1.5 milhon di dólar, Alex, na mumentu ki Kabu Verdi más meste, ki povu kabuverdianu más sta ta xinti nisisitadu i di se governantis. Alex, sinseramenti, é un disizon ki mi yuka i inda N ka ntende, ka parse-m nen ma nunka N ta ntende. Nton, purtantu, sima N fla na nhas intervensons, sima N fla na na nhas posts, ami inda N sta kontinua di lutu, N sta di lutu ku kel disizon la di mpd. Sim, bu fla un koisa muitu inpurtanti ki N gosta, ki mpd ta, i djentis di mpd es kre anikila i mata stória pa es i sai di riba. Es asuntu di Kabu Verdi é ka asuntu di paicv, mpd, ken ki ba mata, ken ki ka ba mata. Un país ka ta dizenvolve si. Kantu Jefferson Washington disidi na indipendênsia di Merka, ka ten un merkanu ki ta fla-u i Lincoln é más di ki Jefferson é más di ki Washington. I ninhun honor, kes algen onradu na Merka, ninhun des ka ta konparadu un moda, pur izénplu, pa nu algen ta diskuti Martin Luther King ku ku Malcolm X. Nau, é un luta di é, é un nason. Ka ten fogu, ka ten brava. Si fomi da na Kabu Verdi, tudu ta mori. Nton ka ten partidu di A, partidu B. I, i, demokrasia é pa Kabu Verdi. Independência é pa Kabu Verdi. I na independência foi rekonhesidu Kabu Verdi pela primeira vez. Nhos fika, nhos poi kel-li na kabésa di un bês pa nu kaba ku es mistériu. Tudu dôs é inportanti. Mas pela primeira vez ki Kabu Verdi subi bandera di Kabu Verdi, rekonhesidu na Nasons Unida komu un país soberanu i indipendenti. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? É sima Mérka subi se indipendénsia, é sima tudu kes otus país subi ses indipendénsia. Dimokrasia é inportanti purki é un nova era di abertura partidu pulítikus i votason i direitu a spreson. Ma dimokrasia na Kabu Verdi inda sta un poku inda es ta prenha. Alex, só pa N adisiona li, i kel é mas un grandi prubulema sima bu fla, ninhun data é ka pamodi nu ta konpiti kes data no, kada un ten se valor i pa kabuverdianus. Agora, mpd ta tenta kria un narativa di dividi kabuverdianus, ma, pur izemplu, ma kenha ki ta, ma kenha ki di paicv ou ma nos ki é indipendenti, bu sta ntende? I ma nos é anti data di liberdadi. No, ma nu ka kre. Sabendu ki é ka kela ki é prubulema. Prubulema é krizi di país. É sima, pur izemplu, bu ta odja prumesas ki guvernu faze duranti 10 anus, ma ta faze, pur izemplu, un postu di saúdi na Brava, ma ta kria un planu di ivakuason pa ilhas ki N pode, ki N ta konsidera pratikamenti ilhas izolada, pamodi es ka ten un kondisons ospitaláriu, un kondisons di, asi, un prugrama di saúdi. Medikamentu, tudu kuze. Ka, ka ten. Bu ten, pur izénplu, Brava ka ten un planu di ivakuason. Boa Vista ka ten. I, e kabuverdianus ta ivakuadu na boti, si nu, na, na kazu di imerjénsia, sima nu ten stadu ta odja desdi 2018. Ti inda ka ten un planu na lugar. Bu ta odja, pur izénplu, adias imigrantis na San Niklau, gentis grandi ki ben di, di Itália, ki bai di Stadus Unidus, ki bai di, di otus paízis di Europa, ki ba vizita ses família, ki ba pasa festa, épuka natalísia i, i entrada di anu na San Niklau, ta fika trankadu la, Alex. Ka ten avion, ka ten nada, ta perde ses viajen di regresu pa Europa i, i, i ta perde dias di trabadju. Otu ten situasons di saúdi ki ta ten ki ten ki ta regresa país pa ses tratamentu. Sa ntende? É kes kuzas li ki ki o ki bu poi na balansu, bu ta odja ma di mumentu, sa ntende, monumentu é mesmu disnisisáriu, pamodi kel valor ki sta la ta da inda pa pa pa, pa, pa kria txeu kuzas ki povu ta benefisia. Sa ntende? I non só, Deus danu sinal la dias, por exemplo, na Jamaica, ki, ki txuba ben txeia, leba família, leba kaza, leba animal, i, i São Vicente, N ka misti nen fala, é, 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 é di konhisimentu di nos tudu, Alex. Sa é, é, é li ki ta dexa, é li ki ta dexa tristeza, é li ki ta dexa opiniões diferenti. Sa ntende? É, é, é o ki nu odja, sa ntende, situason atual di país. Sa ntende? Ami, por exemplo, mi nka pudi ser kontra un data di liberdadi. Un data undi nu dadu liberdadi di vota. Sa ntende? Pelu kontráriu, N ta, N ta rispeta, N ta parabeniza. E un data ki N ten ku mi tanbe, na nha kurason. Pamodi 13 di janeru é inpurtanti pa mi. Só ki ka ten o mesmu inpurtánsia pa mi di ki 5 di julhu, klaru ki nau. Mas é un data inpurtanti. É un data ki merese ser selebradu. I selebra, Alex, é ka só ku monumentu, nau. Abo ten txeu forma di selebra. Bu sa ntende? Ten txeu formas di selebra. Mas pronto, enfin, dja sta, kel-la ki é disizon di governu. E fazer o quê? Sim, e, e kontestadu txeu pamodi di valor di dinheru. Tudu país ten ki produzi. Un país ki ka ta produzi pa tra 1.5 milhon di dóla pa meti na, na xapa di, di metal e un alkatifa e sintétiku, relva falsu, é ka karapatu, é ka, é, é, é ka babosa, é ka reia, é ka kaskadju, é ka jora, é ka konxa, ki ta kusta zero. Pa bu pa gasta dinheru la. N ka fala nel na kustu di monumentu pa nu ka perdi tempu nel retu pa nu Ok, ok. Nton, El é un kustu falsu, atenson, ah. Ok, então ka, ka nu El é entra un kustu nel. falsu. Gente, é, é komplikadu. Ok, nu torna bai mais un. Yuka, modi ki bu sa ta odja es pré-kampanha li entre e Movimento para Dimokrasia e PAICV? Ou, sima N ta fla-u, e povu? Pamodi PAICV, kel é nha opinion, tudu algen é livri. Si nu repara, povu ki sa ta faze pré-kanpanha di PAICV i nu ka sa ta odja PAICV ta ataka MPD. Nu ka sa ta odja ninhun konfrontu frontal entri PAICV pa MPD. Nu sa ta odja di guvernu pa PAICV povu ta djunta pa difende nos lider Francisco Carvalho. Nton, kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la, Yuba? Alex, ami mas un bes N ta parti di prinsipiu di ki pulítika é ka géra. Prinsipalmenti o ki bu ten pesoas ki ta suporta i un ladu i pesoas ki ta suporta kel otu ladu. Si nos tudu nu sa ta briga pa un partidu pulítiku, nu sa ta briga, ker dizer, na sentidu di di da bu opinion, di di faze kanpanha, é pamodi bu kre un midjor pa país. Ali Yeah. kel ki N ta odja, bu sa ta odja. Abo sinon nu sta li ta faze live pa nu aborda i, i asuntus, pa nu fala di Cabo Verde, kuzê ki sta dretu, kuzê ki sta eradu, é pamodi nu kre midjor pa país. Ami na ninhun mumentu N ka ta akredita ma ma kanpanha pulítika ou ma pulítika i ma é géra. Kel-la nen ka ta pasa-m pa kabésa. Enbóra, klaru, N ta odja i pesoas ta ataka kunpanheru na, na redi sosial, ta, e txeu falta di rispetu, undi mesmu, puli, bu é pulítikus mesmu, Alex. Bu ntende ki é no kazu di Agostinho Lopes, ki é sekretáriu di Stadu, ki ta faze parti, ki, ki ten un puzison altu dentu país. Bu ntende? E ta, dja perde étika pulítika. Bu ta odja, por exemplu, Celso Ribeiro, ki, ki é líder di, di bankada parlamentar di MPD, dentu parlamentu, ku palavras i asi di insulta, e, bu ntende? Dja perde époka pulítika, ta ofende, ta, ta kalúnia. Bu ta odja i, i Corpo Rixo, ki é maior vergonha di nação cabo-verdiana di todos os tempos, di, di un diputadu ou di un ministru. Bu sta ntende? Un ministru falhadu, un ministru mesmu diskartadu, bu sta ta odja? Un ministru i sen noson na kel kargu ki el desempenha, sen Ministru, mo. sabendo ki el, el ten kuzas di pa algen fla más di ki tudu pulítiku di Cabo Verde di todos os tempos. Não, é ka ministru, Yuka. Bu era, ele é ka ministru gosi. El foi ministru, el foi ministru. Bu ta ntende, Alex? Ministru ki torna militanti digital, ki programadu pa torna militanti digital, mas infilismenti se fanatismu, se se persigason, persigison a Francisco Carvalho e a figuras di di PAICV e ka dexa-l odja. Pur isu ki oji el sta undi ki el sta. Ministru diskartadu. Sim, Nton, Alex. Bu, bu, kuza ki N ta fla-u, Alex, bu ta, por exemplo, bu ta oia kes tipus di konportamentu li, Alex. Ami, por exemplo, N ka ta, N ka ta linha na, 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 na kel kaminhu la, pamodi ami é pirsigidu, abo é pirsigidu, ten óras ki nu ta risponde, mas, Alex, i ten un kuza ki, ki, ki N sa ta prende tudu dia, ki é filozofia, bu sa te, ten filozofias di vida ki bu ten ki ta prende. Alex, i alvês ka ten nada midjór di i ki ignora sértus atakis i di ki mante silénsiu na sértus silence, yeah. Pamodi abo, a es, maioria, é ka pamodi na PSV ka ten, atenson, ok? Dja un algen di PSV ta faze pulítika ku insultu tanbe, mas na maioria, Alex, i maior, maioris atakis ta ben di ladu di MPD, sa te? Undi pesoas ta, ta amiasa, ta pidi gera, ta, ta insulta. Ami dja N blokia, mas N ka sabe kantu propi ki N ka Ta sabe nem. ameaçou de morte, de mat... A me Sim, ameaçaram, N monte ta que di konta ameaçam de pessoas morte. ki dja N blokia pa N pode ivita. Pa N ivita, pamodi ivita é bon. So kuzê ki ta kontise, Alex? E mpd, militantis di mpd, sinpatizantis di mpd dja odja dirota klaru. É pur isu ki bu ta odja, pur izénplu, diferénsa, maioria di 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 sinpatizantis di di PSV i militantis sa ta uza, pur izénplu, i konbersus, sa ta uza tópikus Fla, fla. pa pa dibati, pa argumenta. Pamodi i argumentu sa ta favorese PAICV. Nton kuzê ki sa ta kontise? Di kel otu ladu, kómu es ka tene argumentu, pamodi bu ten un ministru ki se prupóstas é sô falsu. Bu ten un ministru, bu ten un guvérnu ki duranti 10 anus di se guvernason es faze várius prupóstas, bu sa ntende? I kantu pursentajen di prupósta ki Ulisses konkretiza? Bu kre pa N da izénplus pa bu fla-m? Fla, fla-m la. Aeroportu Internasional di, di, di Santu Antão. Não, bu ten ki fla sim ou não, si fazer ou não. Não, não, é, é, ka- é ka faze, não, isso torna bem faze, isso bem faze na 2026, 27 que fla. Alex, bu ta vive mais 100 ano é ka ta fazel. Bu sa ntende? Alex, nta ro- Alex, e, e bu- kes, kes, kes 45 mil postos de trabalho. E, e Não, tive. Alex, sim ou não? Gosto de ficar na sim ou não, favor. Depois não, mas fica mais 20 mil riba dele que vai para desemprego. Exato. Ok, thank you. Boa. Alex, e hospital que tinha, que estava financiado? Hospital Cavazedo. Posto de saúde na Brava, plano de evacuação na Boa Vista. Cavazedo. Alex, nu ta fika li dia interu na diretu ta fala. Nton, purtantu, Alex, o ki bu ka tene argumentu, bu ta rizorta a insultu i a violensia i a amiasas. I é kela ki sa ta pasa, ki sa ta pasa, bu ta ntende, ku ku pesoas di MPD, es ka tene argumentu, es ka tene, es ka tene, i mo ki N ta fla-u, kuzas, es ka tene, i es ka tene kuzas pa alimenta ses argumentu. Nton, purtantu, es ten ki rizorta a gera. Ago, abo di ladu di di PAICV, Abo di ladu di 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 Francisco, bu ta pô kabesa na jelu, bu sta ntende? Bu ta kontinua ta faze bus argumentus dentu di rispetu, dentu di étika, pamodi tudu sta ta favoreseu. Bu sta ntende? Algen ki sta ta ganha ka ta briga. Bu sta ntende? Agora, Alex, sobri kanpanha, Alex, é klaru, bu sta, nu sta ta ben faze stória. I bu sta ta ben odja maior numeru di kaverdianus ta vota, bu sta ta ben odja maior numeru di kaverdianus ta risensia na rikorde, bu sta ta ben odja maior numeru di kaverdianus ingajadu na pulitika, ingajadu na distinu i mudansa di Kabu Verdi. Pamodi ku a. Abstenson ta dixi, abstenson ta dixi. Sin, abstenson ta dixi. Dipos non so Alex, o ki bu odja, pur izemplu, un figura moda bo ki ta sta li konstantimenti ta faze intervenson na redi susial, ku asenson di redi susial, Alex, tudu muda, kaverdianu ta odja-u pa tudu ladu. Abo ka ten un lugar na mundu gosi li ki bu ta anda ki ten komunidadi kaverdianu ki pesoas ka sabe abe kenha. Ki algen ka ma pamodi? Pamodi bu ta faze intervensons i pulitika, pamodi bu ta fala di, di Kabu Verdi, bu ten txeu pesoas ki ta É nisisáriu. Ten pesoas di kontra ki ka gosta di bo, é klaru, pamodi es ka sa ta benefisia ku kuze ki bo bu sa ta fala, bu sa ta odja? E, nton, purtantu, Alex, ka ten un lugar ki bu ta entra, ka ten un lugar, Alex, di kabuverdianu ki bu ta entra, ki si sa un grupinhu di algen la, dos o tres ka sabe abe kenha. Nton, purtantu, abo bu ten grandi responsabilidadi na, na tudu isu tanbe. É pur isu ki N ta fla-u txora, manu, ka nu sai di linha, pamodi eh, si nu sai di linha, nu sa ta, nu sa ta i dizaponta txeu algen. Bu sta ntende? Nu kontinua ta aborda, ta faze nos pulítika, nos abordajens, dentu di rispetu, mesmu ki nu ser insultadu, mesmu ki txeu kuzas ben di munti ladu, si nu sta li, nu ten ki intende i ma ta ten insultus, ma ta ten kalúnias, i ma ta ten munti tipu di atitudi di É ka fásil. Bo bo na bu kazu ki ti inda N ta fla tudu óra, N odja N odja N odja-u ta ser akuzadu, pur izénplu, di involve ku bu mai. Ki ser umanu ki ta fla kel otu kel-la ma involve ku si? Kel é dodu. Bu sta ntende? Dja N ka meste fla más nada. Bu sta ntende? Mas, Alex, N ta spera ma kabuverdianus sta konsienti di kuzê ki sta ta pasa na país. É isu mesmu. Tudu kabuverdianus sta di parabens. Nu sta ingajadu, nu sta foku i nu tene noson pratikamenti kuzê ki sta ta pasa i dentu Kabu Verdi i nu sta priparadu pa nu faze mudansa. Nu sen faze stória, Alex. Bu papia un kuza, N kre poi un pikenu vídiu di 5 sugundu. É 5 sugundu, nau, 16 sugundu, ki só pa djentis obi kuzê ki Yuka fla sobri mo ki MPD ta ataka Francisco Carvalho. Ami N ka ta fla e ataka PAICV. Purki gosi nu ka sa ta obi ta faladu na 90, na kel-li, nu sa ta obi ta fladu é Francisco Carvalho. É Francisco ki sta atakadu. Nu obi kel vídiu li, djentis, xa N subi son, é 16 sugundu. Ma já é ora di luta pa ki Francisco Carvalho ka ser primeru ministru di Cabo Verde, pamodi el é un perigu a dimokrasia. I, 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 i kuzê ki kuzê ki bu ta atxa djentis nhos tudu ki sta li? Kuzê ki nu ta ki dia ki nu ta pensaba ki nu ta ten un diputada el e Cabo Verde é un sosiedadi maxista maxismu ki digu omen senpri ki ta difende omen senpri ki ta briga omen senpri ki ta toma frenti senpri é omi ki é nhu rei gosi li nu tene diputada di MPD Isa Costa ta ta pronunsia na pódiu di parlamentu di un país soberanu, a dimokrátiku, un stadu di direitu, ta salta sima di dimokrasia, asima di kes ta fla di liberdadi, ta fla ki es ten ki luta di trava di para Francisco pa ka ser primeru ministru, sabendu ki é ileison. Ta votadu. É povu ki ta vota, é ka partidu, nen, nen governantis, nen diputadu, nen vereador. É povu ki ta skodje kel ki povu kre i kel ki povu ka kre. Pamó Francisco é un perigu na opozison. Bu papia un kuza, Yuka, N ta xa-u papia. Bu papia un koza ki, ki, ki foi super interesanti. É opozison ki kre tra ken ki sta na puder. É ka ken ki sta na puder ki ta ataka opozison. Pamodi Francisco Carvalho, bu ka ten komu argumenta kontra Francisco, purki a el e sta na opozison. Abo, ora ku sta na puder, bu ta apresenta trabadju. Bu ta apresenta ospital, bu ta apresenta aeroportu, postu di trabadju, ivakuason, tudu kes koizas ki bu ten 10 anu na el, na puder, ki pa povu fla si di faktu nu ta fika kili, purki dja el ten 10 anu, dja el da-nu keli, dja el da-nu kela, dja el da-nu kela, dja el faze-nu isu, país sa dizenvolve, jovens sta na trabadju, prostituison reduzi, tudu kela. Ael Francisco é prizidenti di Kâmara di Praia, Un diputada ta sta na parlamentu ta ataka un omi ki nen inda ka lansa se kandidatura ofisial. É kritiku. Kel-li ta mostra un dirota total di MPD. Kuzê ku ta fla-m sobri kel diputada la na kel prununsiason la na Alex, parlamentu? Alex, ten un ditadu, ten un ditadu ki tudu kabuverdianu konxe, Alex. E, é tipo, por exemplo, abo, abo na bu kaza, o ki bu kria, é kel ki bu atxa bu pai ku bu mai na el, maioria di vezis, nen senpri, mas maioria di vezis, el. E é kel ki bu ta da. Si bu nase, Alex, bu atxa bu pai ku un bon konbersu, trabadjador, abo tanbe bu ta labanta, bu ta, pamodi bu ta kria na bon konbersu, bu ta kria ku diálugu, bu sa ta. É tipu si, por exemplo, pa diputada Isa, com todo o respeito como mudjer, e o ki bu odja, por exemplo, sima un fla uns minutos atrás, Alex, o ki bu odja un líder di bancada parlamentar ku discurso di falta di respeito fútil, o ki bu odja un secretário di Estado ku o mesmo narrativa di, di assim, di, di nu ten ki ta trava, nu ten ki ta para, kel é, kel é pior político di história de Cabo Imberento, Verde, koruptu. kel é maior koruptu di história di Cabo Verde. O ki bu odja un primeiro-ministro di país ta fala temos que travar o Francisco Carvalho custa o que custar. O que, o que bu odja un partido, líderes, bu líderes di, di un partido, dja falou, dja falou primeiro-ministro, dja falou secretário de Estado, dja falou líder da bancada parlamentar, o que bu odja ministro, no caso de Corpo Rixo, ta fla que ele é o maior corrupto do país, que ele é pa estava na cadeia, que ele, que ele, que ele. Alex, abo um simples deputada, é coisa que bu ta fla, é coisa que bu ta da. Alex, Yeah, se bu acha yeah. droga, se bu acha I got droga it. com álcool, álcool na casa, bu tem grande chance de usar droga com álcool. Com álcool. Se bu acha, bu, bu, bu vem de uma família que tudo alguém, por exemplo, tem uma orientação de estuda, de, de assim, um, um mente de vai para um lado diferente, I abo got tem it. mais chance de vai para aquele lado, de que vem para aquele outro lado. A mim, por exemplo, para quem gosta de trabalho. É pamodi N ben Merka. Alvês N ta tinha un simana ka ta odja nha pai. Pamodi N ta trabadjaba 60, 70, 80 óra pa simana pa e pô nos tudu li, pa e pô kes lotu li. N fla si, poxa, ma é si ki nha pai pô-nu li? N valoriza trabadju. Alex, mi N ta trabadja pamodi nha pai, pamodi el ki inxina-m, pamodi N intende ma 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 ser umanu ten nisisidadi di trabadju. Un ómi ki si krê konstrui un família, el ten ki trabadja. É ka puxinta pa ser parazita pa tudu kai di séu, nau. Bu sta ntende? Nton, purtantu, ami N ka ta spera nada midjór di di Iza, nau. Agó, sô ki Iza, non sô kómu diputada di nason, kómu mudjer, nton es se intervensons txeu, e divia tinha un postura postura melhor. E É devia daba professora, exemplo. Yuki, é professora, é professora. Alex, isto não quer dizer nada, Alex. Isto não quer dizer nada. Aí você vai Alex, para Rio. Alex, isto não quer dizer nada. Bu pode ser, bu pode ser professor de universidade, mas ki ta konta é, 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 é bu atitude, é bu postura. Evidente, Yuki. É ka bu A mim estatuto, está de não. acordo com você. Ah, Então, se Francisco vem gosta de que fala, oh, que li, que li, que lá, que ele é bandido, que ele é ladrão, que li, que lá, para modo Francisco é, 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 é presidente de Câmara Municipal, é Não. presidente de, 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 de PAICV, é que perde postura, é que baixa de nível. Por exemplo, botou, por exemplo, um pode dar um grande exemplo, botou intervenções, por exemplo, de aquele jovem deputado de MPD de São Vicente. Ele tem grandes intervenções dentro de ética, dentro de assunto. Botou hoje, por exemplo, e Janira Offer Almada, o que está fazendo intervenções. Mas o que está fala? Ele fala de fatos, ele fala com confiança, ele fala com postura, sem ofender ninguém. Mas, quer dizer, mesmo que eu estou ofendendo, estou ofendendo, mas é com verdade, é com essas formas de intervenção que eu estou ofendendo. MPD, Alex, e cima você todo, Alex, e se mancava de flow, esse que tinha que bem, você entende? Esta, esta resorta sempre a insulto. Agora, só queria que o outro lado, tem políticos que já entende que lá, Francisco já entende que lá, Janira já entende que lá, Clóvis já entende que lá. Tudo alguém já entende. A nós já não entende que lá, então, portanto, e se mancava de flow, Alex, tem uma parte de filosofia que é muito importante, que ignora, você entende? Que ignora, como alguém, ou que ignora, buka cai na sua baixaria, tá duel, mulher lá, que merece nenhuma resposta de ninguém. Agora, como mulher, como professora que eu falei, ela é, você entende? Como chefe de família, e tem que saber, mas tem que ter exemplo, para estraga se casa, para estraga se seguidores, para cair no mesmo disparate, na falta de ética e falta de postura. Yeah. Bem falado, Lucina. Não foi de professora, para mim, ainda achava que devia tinha um pouco de pedagogia. Aquele que falou. Ok, Mas, gente, não é? Imagina um professor, um educador com aquela narrativa lá. Como Yeah, assim? Por isso aquele... a sociedade está a destruir. Uma sociedade que está a destruir. Ok, não é com mais outra pergunta. Agora, cabo de ataque, Yuka quer saber em briga. Cabo de ataque. Homem Não. que branco te briga, creio que Pergunta, não. Para aquele está a dizer. Está duas sondagens. Está duas sondagens. São sondagens que foi feito há muito tempo, que bem está vazio, que PAICV bem está fazendo, e a mim tinha informação de sondagem ali, há muito tempo, PAICV que queria pronunciava sobre sondagem que se fazia. Por quê? Porque ele põe mais lume na fogueira que era a hora. MPD também tinha aquela sondagem de PAICV, também escapou de divulga porque era contra esse. Então, MPD bem faz igual uma sondagem que, como aquele que se faz de corpo lixo. Que é carrega Francisco Baza na chão, naquele sondagem. Agora, MPD já vem com sondagem, na onde que Ulisses, de noite para dia, Francisco se ganhava ele para 64%, MPD com 29%. De noite para dia passa ao contrário. A mim que nunca sabe que que ele que matemática que está fazendo. E o que você está falando sobre que a sondagem né, de Ulisses Correia Silva está ganha Francisco Carvalho. O que você está falando? Bom, Jens, eu desculpa aquele, aquele sorriso ali de cinismo. Desculpa, mano. E, Esse se desculpou, Ulisses desculpou. Mas e, às vezes assim. Alex, e MPD, desde eleições autárquicas, ok? E eles tinham sondagem que te dava corpo rixo, derrota feio contra Francisco Carvalho. E na kandidatura di prizidenti a Kâmara Munisipal di Praia, na autarkias. Es tinha, má mesmu asin, es tive, es tive un talentu, un manobra y stratéjia di kria un sondajen undi Abrão Vicente éra favoritu. Até bu odja, pur izénplu, ses militantis dijital y kel sinhor ki N ka gosta fla se nómi, Maica Lobo, ku ses sondajen. Bu odja Fosivi ku ses sondajen. Bu odja jornais y militantis ao prol di di mpd ku ses sondajen tudu falsu Alex mas Ayuka tinha un sondajen Alex tinha un sondajen PICV tinha un sondajen undi nu fla era un vitória sertísimu y astrondozu ate mi fla ten vídeos ten sa dokumentadu la un goleada Pse pamodi Alex maior sondajen ki ta izisti é sondajen di povu N fla nhos el munti bes. É sondajen di povu. Pamodi mesmu di tudu dos ladu, di tudu dos partidu, senpri ten jornais, ten figuras ke pro, ke pro kel partidu. Bu sta ntende? Ki ka ta da-u numeru izatu. Ma Alex, feedback di povu ka ta fadja, ka ta era, Alex. Ka ta era. Sondajen di povu ka ta era. Kel, kel, kel novu sondajen di di MPD ka ta dexa di ser nada más, nada ménus di más un estratéjia kriadu pa es, sa ntende? Tipu, pur izénplu, Jornal Nason, Info, Infro, Infropress, i pa es kria pa es tenta kunfundi ileitoris, bu sa ntende? É, é tipu si é un atu di gritu, di dizisperu, ô un djatu, sima nu ta fla na Badiu, é un djatu di dizisperu, na Maio nhos ta fla djatu tanbê? Djatu, sim, yeah. É djatu. Sim, é, é um djatu de desespero, Alex. É ka nada mais, é ka nada menos. É mais um parte de estratégia, custa o que custar. Sima aquele que nu odja, por exemplo, de, uh, de ben tenta leba Francisco tribunal e, e que essa perseguição que tá fazer parte de estratégia custa, custa o que custar. Você entende? Que ele também, ele, ele, que, ele que tá acaba para para enquadra, Alex. É, é, é um foguete com pólvora fraco. Pamodi povu sta konsienti di kuzê ki sta ta pasa. Mpd sta na un beku sen saída undi es mesmu es mete ses kabesa ku ses desgovernason duranti 10 anus di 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 governason di Kabu Verdi. Nton, purtantu, é é tudu falsu, é é é é ka nada más nada menus di ki propaganda falsu. Pamodi kel ki ki povu sta ta mostra, kel ki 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 eleitoris sta ta mostra, kel ki nu sta ta odja, Alex, i é é ka ta konsta verdadi di, di sondajen di, uh, di MPD e kes jornais e pessoas di militantes digital ki ta trabadja ou prol di MPD. É um grande farsa, pamodi Francisco, M, Francisco e PICV, Alex, ta ben ganha kel eleison li. E vitória li sta certíssimo e sta na nos mão. Pamodi anos di momento li, úniku kuza ki nu ten ki faze é recensia Ba vota. I tudu algen ki risensia, favor, nhos toma nhos risibu, nhos nhos odja la, nhos konsulta nhos dadus ma tudu kuza sta sertu, pamodi dja kontise txeu bes na pasadu undi nu ta odja pesoas ki risensia ta bai, nomi ka sta na lista, ka ta konsigi vota. Ma djo tene risibu, es ten ki ta dexau vota, ma bu risensia, bu bu bu. Si djentis, Yuka dja bai, dja tradu Yuka tradu di live. Yuka dja bai, e ta tra na Yuka, Yuka Barros, na pundeu. Para di djentis, un é kuzê ki sa pasa ku Yuka, pamodi debe ser es txomal. Djenti sima Yuka sa ta fla pa tudu algen ba risensia, ta torna entra tudu algen pa ba risensia na konsuladu i na enbaixada pega bu risibu purki antis di dia di votason bu ta pode kontakta bu bu zona ke kes responsáveis di meza pur izenplu bu ta kontakta PAICV purki ta ben un kadernu ileitural ki bu ta pode odja si bu sta na lista pa bu pode faze riklamason na tenpu. Purki kuzê ki nu sta ta faze para li kuzê ki nu sta ta faze kuzê ki nu sta ta faze é, é ka resensia spera pa o vota ó ku resensia pega bu resibu na mon Pamodi ta ben kadernu ileitural, ki é kadernus di ileitores di kel zona, un semana e tal o dois semana e tal antis di ileison, pa bu ba konfirma. ku partidus ki abo bu ta suporta, ki é kazu di kes algen responsáveis di CNE, ki é Konselhu Nasional di Resensiamentu, pa kon ki bu pode bu pode odja si bu nomi sta la. Si bu nomi ka sta la, purki txeu algen ba resensia na konsuladu i na enbaixada na mandatu anterior, na ileison anterior, ses nomi ka sta na kadernu ileitural. Si bu nomi ka sta na kadernu ileitural o na kaderneta ileitural, Kuzê ki ta signifika es ka ta xau vota purki votason é un dia. E, e, bu ka sta rezolve kel prublema la na un dia. Bu nomi ka sta, bu ka pode vota. Nton, es informason ki Yuka sa ta flaba nhos di pa bu bai ku bu resibu, é ka pa bai na dia di ileison nau. Sin ki kaderneta CPA i CV ten ki faze manda avizu, MPD ten ki manda avizu pa bu pode ba konfirma ki bu resensiamentu foi izatu. Si ka sta, Inda ten komu resolver porque bu tene recibo, bu ta metedu na caderneta, bu ta pode vota. Ora ki abridu dia di voto, ka sin? Gentis, un kuza muito importante, ma sa spera Yuka, nka si kuze ki kontisi kel. Xa N txomal pa N flal pa el entra pamodi nu sa spera li. Live inda ka termina. Gentis, nu ten un live. Nu ten un live duas ora ku Roni, un grandi, un grandi omi, gajo. Roni é un. Dents, ali N ta poi Yuka, N ka sa ta odja el, el festa na stúdiu. Ali Yuka dja ben. Yuka, i N sa ta fla-s Sabotagem, ki. sabotagem, Alex. Você tá bombardeando com chamada. Ya, i no, u ki es sa ta fla é ki ora ki algen resensia ku kel resibu é ka pa bai la dia di vota pa ba vota pa katxa se nomi pa fika ta Sim, briga é o no. que lista Ten un sai. kaderneta, ten un Sim, kaderneta ki é kadernu ileitural ki ta da un dois semana axu eu antis di dia di ileison é o que ki ta lista sai. publikadu algen di PAICV MPD ta faze tudu ses anúnsiu di ki kaderneta dja es resebe di kne ku ke kes dadus ki algen risensia poi si bu nomi sta la si ka sta la bu ta pode na kel mumentu bu mete un prusesu la a es es sta la ku bu ku bu risibu es ta pode rizolve es prublema li ke pa pode risensia i dispos nos luta é ka risensia nos luta é risensia pa ba vota kel-li ki é maior luta ki nu tene Viva pa a frenti mudança. Ya. Yuka, nu tene mas un pergunta muito importante di sini, ki é só un konflitu entre MPD e PAICV pertu di Presidente da República José Maria Neves. E, txê, Alex, kuidadu ku kes djentis la, nha ka meste, djentis ka sta lé kumentáriu, nhos ba ta skrebe kantu ten oi live. E MPD dja ba ten enkontru ku Presidente, Yuka, bo tanbe bu tilifoni ka sa ta para. Djentis, es sa so ta da Yuka na txon ku tilifoni. Nu ka ten nada faze ku Yuka. MPD, MPD, kuze ki MPD sa ta faze? MPD dja ba faze proposta pa ileison ka ser 19 di abril. Pa ileison ser MPD, sima N sa ta flaba Yuka, MPD sa ta faze kon ki ileison ba ser la mes di junhu. I Francisco Carvalho faze proposta pa ileison ser 19 di abril, purke? N ta poi nkuadra Yuka, Yuka ta pode papia. Purke kel ileison pasadu foi a 19 di abril, na undi ki 19 di, na data di eleitoral, 19 di abril, el ta bai 19 a 30 di abril, na undi ki MPD tomaba posse na 19 di maiu di 2021. Nton, sima fazedu antis, pa kon ki tomadu posse na 19 di maiu, ki é fin di mandatu di MPD, e Celso Xa-m poi kel parti di kel vídiu li di Celso ku Francisco ta pâpia, asin bu ta pode pâpia midjór. No, Alex, xa-m fala antis di ses vídiu. Dipôs bu ta poi ses vídiu. Ok, nton é Ya. kel-li ki N sta fla nhos, gentis, ki 19 di maiu é últimu dia ki MPD ta sta legalmenti. komu data ke foi ilejedu pa el goberna Kabu Verdi. I si el sa ta fla es ka pode inkurta i tanben el goi kre pa maksimiza sima Prokurador Jeral di Repúblika José Landim ki sta la fora di prazu, purki se prazu dja pasa ka tive otu. Nton Yuka, kuzê ku ta fla-nu sobri kel konflitu la di Alex, data? Alex, más un bês, kel-li é más un estratéjia. Tudu algen atentu, tudu kabuverdianus atentu pode fla-u, mésmu i paicv, i pesoas ki sta ben informadu, i es mésmu di mpd dja sabe kel-li é más un estratéjia, Alex. Ten txeu fatoris li ki ki bu ka pode mexe na kel data la. Data ka pode, ka pode, ka pode mesmu muda, Alex. Mpd ka merese un dia más ô un óra riba di ses desgovernason. Mesmu es ka merese. Ô, Xandão, só dos izénplu, Alex. Bu te, bu sta li, bu tene aproximason di un mundial, undi Kabu Verdi sta ta partisipa na, na, na Kopa Mundial, undi txeu kabuverdianus pa, pa, pa diáspora, sa ntende, pa tudu ladu, dja marka kel data la pa ben suporta Kabu Verdi, ki, ki undi primeru jogu di Kabu Verdi é 15 di junhu, últimu jogu é 26 di junhu, ok? Na, ou 27, na, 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 na Houston, na Texas. Pô, Kabu Verdi sta na Atalanta, Miami e Houston, seleson, Tubarão Azul. Bu ta tene maioria di kabuverdianus ô txeu kabuverdianus ki dja pripara pa vota, ki dja risensia, ki kre vota na ileisons legislativa di Kabu Verdi fora di país. Pamodi ken ki é lisensiadu na Holanda, Portugal, ka ta pode vota li na Merka. Sa ntende? Kenha tanbe ki kre ba Portugal pa ba i fika la ku pesoa la Kabu Verdi, pa fla si, mi kre bai mundial, por izénplu, la nha país ku povu, ka ta pode vota pamodi el é ser lisensiadu na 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 otu país. É kuzê, ta kria munti, munti, munti prubléma di ben muda, di ben pidi transferênsia di lisensiamentu ki ka ta faze sentidu. Sa te? Pamodi é, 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 kel-li, kel-li é un chaos, Alex. É, kel-li, kel-li é un estratégia ki MPD dja kria, ki ka ta faze sentidu. I não só. Alex, abo si bo dja bu lansa un sondajen, bu lansa un sondajen ki ta da-u vitória. É. Pamodi nton bu ka tene presa di ba urna bu ganha-l, si sondajen sa ta favorise-u. Alex. É, ami, Alex, ami ka sa ntende pamodi, Alex, ami si N pode ganha un milhon di dóla gosi li, pamodi ki fla si, nhos dexa, nhos dexa N ta ben toma-l di li un mes. Alex, toma-l gosi li. Yes. É, purki ki nen ki ta spera un mes pa un kuza ki N pode toma gosi li? Inda por sima, inda por sima un, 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 un partidu ki sa ta fala de munti promesas, ki dja kria munti promesas riba di promesas ki nada ka foi feito, ki, você entende, ki praticamente sta em dívida ku povo. Sem fala na dívida externa ki dja kria país, ki dja ba nha rubera, ki nka sabe nem na kantu ki sta, ma é txeu. Você entende? Pamodi ki bu ka tene pressa pa bu pega, pa bu pô mão na massa, pa bu pega na trabadju? Você entende? Tudo kel-li, mais um vez, Alex, é estratégia. São muitas coisas em jogo, você entende? Que mais para frente, bu ta ben aborda, N ta ben aborda, você entende? Cabo-verdiano sabe, fica ta sabe. Imagina, bu fazer sondagem, moça ta ganha eleição, e então bu ka kre ganha. Abo então bu é contra bu cabeça. Yeah, mas... MPD kre kunpra ténpu. Es kre kunpra ténpu. Sta munti otu kuzas pa tras i N ta spera ma José Maria Neves ka ta bai na kel bóti la. N ta kel-li própi un kuza ki ka so mi ki ta spera. Tudu kabuverdianu ta spera. Po kel-li un dizastri. Kel-li própi ka pode aseitadu. Kel-li ka pode kontise. Kel-li é inadmisível. Kel-li é un grandi falta di rispetu pa tudu kabuverdianu i opozison. Data ten ki kontinua sima sta la markadu. Forti muda data. Dja mu, kada ora é un kuza ta mudadu data. Mudadu data é di kel-li, mudadu data é di kel-la. No, gosi ka ten mudada data. Nu ba urna. Más faxi nu tra nhos di la, más pas kabuverdianus ta ten. Pamodi nhos ka kredu la. Nton nhos kunfia na nhos sondajen falsu ki dja nhos kria na nhos kabesa ma nhos ta ganha. Nu ba urna, nu ba tra prova. Ya, Yuka, ami li si nin ta fla un koisa é ka pa tras rápidu. Ami kel-li N ka sta fla pa tras rápidu, ami N sa ta fla pa nu a vota. Disizon é di kenha ki ta vota, pa ka fika mal, pamodi es sa ta pensa ki nu sa karega-s pa nu traza forsa. Nau, é povu ki ta ba vota, pa fika klaru, é povu ki ta vota. Si mpd. Sta ganha na sondaja, kual é razon di di ka konkori? Di, era pa ileison serba manhan propi. Sim, exatamente. Agora, só un kiston li sini, ki é un grandi prublema ki nu tene. Abo, nes mumentu di Kopa du Mundu, nu meste povu unidu. Nu ka meste sabe di PICV, ki é MPD, di Fogo, di Brava, di Maio, kel-li, kel-la, di Sanolândia. Di... Nu krê un seleson ki ta reprezenta país na Kopa du Mundu unidu. Nu ka krê ba odja adeptus en plenu ileison ku raiva di konpanheru i otu no mesmu otel, un é MPD ta fla é kel di PAICV, por exemplo, Yuka dje es ta kondenal pamodi sta dentru di ileison, mas ku un ileison fetu ku un guvernu xintadu e ta kalma kel konflitu. Kuze ku ta atxa sobri kela? Alex, bu sta, bu sta totalmente certo, Alex. Nu ka pode tene, nu ka, Alex, mesmo e data ka pode ser adiado, ka pode. É, é, é inadmissível, pamodi bu ta, bu ta, bu ta, bu ta dificulta txeu cabo-verdianos di vota. E cabo-verdianos kre vota, tudo alguém sta engajado pa vota. Sa ntende? Kel-li é un momentu krusial na stória di país. Nu ka pode sta divididu. Kada un vota na kel ki el ta atxa ma é midjór, se dretu vota, mas nu vota na kel data sértu ki é disididu pa vota, ki é 19 di abril, ki kauverdianus dja tene se planu, dja marka kel data na kalendáriu pa izerse se direitu síviku, ki é vota. Nu ka pode muda data, ka ta faze ninhun sintidu pa ningen ka bai na kel jugada la, pamodi kel-la sinplismenti, sa ntende, é más un estratéjia di mpd. É kel-la, mpd dja, dja, dja. Gentis, N ka sabe si nhos sa ta obi-m, xa N spera Alex entra li. Gentis, N ka ta oia kumentáriu, N ka sabe si nhos sa ta obi-m ô nau, N ka sabe kuzê ki sa ta pasa. Xa N spera Alex li. Mpd ia torna un partidu di estratéjias, un partidu di promesas falsu, un partidu di mintira. E é muitu inpurtanti ki Kabu Verdi nes mumentu li e sta engajadu. Nu sta na un ileison na porta. Nu tene Kopa Mundu na porta. I ileison, ka ten ninhun país na mundu ki N odja ta ba pô di ileison dentru di Kopa. I dispôs, nu ta kre pa ten inposamentu, kel é nha opinion, nu ta kre pa ten inposamentu di guvernu antis di ba du Kopa, pa nu pode ten un ekipa, responsáveis pa pode reprezenta nason, purki é pontu más altu di Kabu Verdi na stória di Kabu Verdi. Nunka Kabu Verdi, se Brazil, Alemanha, dja es bai monti bes. Ago Kabu Verdi nunka nu sunhaba, ami nunka N sunhaba ki Kabu Verdi ta ba Kopa du Mundu. Agora, é un imajen muitu inpurtanti. Kabu Verdi sa ta ba reprezenta na un maior konpitison du mundu. Agora, é un grupu di pulítiku ki kre ben straga imajen di Kabu Verdi purki e ta afeta konportamentu di djugador, e ta afeta konportamentu di ekipa téknika, e ta afeta konportamentu di kel ekipa ki bai djuntu ku el, ki é Federason Kabuverdiana, e ta afeta tanben kenha ki ki governantis ki ta bai kel. Pur kauza nu ten un ileison dentru di ileison ka fladu ken ki ganha, sen inposamentu, i dispos bu tene un adeptus ke un e PAICV kel otu e mpd. Dentru di gera ki nu sta li sen kanpanha, ki nu sta na pre-kanpanha, nhos odja mi en bloke mas di 1000 algen. Algen dja koba-m, dja insulta-m, dja si algen pa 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 ta mata-m. Agora go nhos kre kopa du mundu, algen go abo xintadu na un hotel ou na un restauranti ou ku bu viajen ki bu faze para alén ki bu ka sa ba vota pamodi abo é di Dorchester bu sa ta ba oia jogo fora Na di stadu. Atalanta, ya, na fora di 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 Ti di eh, eh, di abo stadu. tudu keli, tudu keli famílias. Bu sa ta odja un stadu nton José Maria Neves gosi li ki é última pergunta. Yuka, kual é bu opinion ou bu disizon ki bu ta konselha? Presidente da República sobre es disizon li, porque Presidente da República fla nu djunta mon, nu djunta kabesa, nu djunta kurason pa nu podi leba Cabo Verde pa frente, porque é nos tudo, é ka un diputadu di MPD ki ta ben toma un disizon pa konke un presidenti ka obi nason kabuverdiana, el ta ser un referendu. I kuzê ku ta fla-nu sobri bu opinion ku ta fla pa José Maria Neves, sabendu ki ten prizidensial na porta? Kuzê ku ta fla-nu? Alex, e uh, José Maria Neves, N ten grandi rispetu pa kel omi la, pamodi e tive se impatu e na dizenvolvimentu di Kabu Verdi, e tive se mumentu di grandis disizons pulítikas e di grandis obras, sa ntende, realizadu undi mesmu ta nu pode odja ke barajens ke faze e na, na Santiago e Casa para todos, aeroporto, tudo. Casa para Todos e alguns outros coisas que faz. Aeroporto Internacional, 3. Sim, exatamente. Sim, é, é um homem, é um político que tem grande respeito para ele. É, é, para mim, ele, ele, que, para mim, na minha opinião, foi Yuka, que político que mais fazia para Cabo Verde? Da você, José Maria Neves e PAICV. Que lá é fatos, que lá que tem argumento. Mas, ultimamente, Alex, e nunca sabe, ainda fica tão curioso, sentindo às vezes, então, assim, tinha um silêncio na, sobre tinha assuntos. Nunca estou ele como se engajado no tinha coisas que devia estar mais proativo, você entende? Que e, assim, com alguns tipos de aquela perseguição a Francisco Carvalho, nunca ele se condena, você entende? Tipo, e outras coisas que estão acontecendo no Cabo Verde. Que condena não, opina. Condena opina, não, opina. Sim, opina, exatamente, obrigado. Você entende? Opina. Você entende? Fica um político de moral baixo. Nunca sabe se tem a ver com aquela situação de salário que se, que se namorada tinha. Você entende? Nunca sabe, nunca pode falar concretamente. Mas não espera mais José Maria Neves, para aquele bom político que foi, para o respeito que todo cabo-verdiano tem para ele, é que também cai no jogo nem estratégia de MPD de bem muda as data de, uh, de, uh, de eleição. votação, de eleição. Para modo, está ser mesmo está a ser mesmo gravíssimo e, e que ela pode estragar sua imagem e também pode estragar sua legacia que cria dentro do cabo-verdiano e com cabo-verdianos. Pelo amor de Deus, e mim mesmo, e senhor presidente, sua excelência, não tem pela, não tem pela a nho, não tem pela a, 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 a governantes, não tem pela a MPD, não tem pela o CID, não tem pela a PAICV, N ta apela a indipendentis moda mi y Alex Évora. N ta apela y a diáspora, N ta apela a, a, a 9 ilhas habitadas di Kabu Verdi, N ta apela a tudu amigus di Kabu Verdi, koperasons ki nu ten, relasons diplomátikas ki nu ten, paízis irmons y paízis asi ki nu ten kel relasons sima N fla li, y pa nu rispeta povu, pa nu rispeta e kabuverdianus pamodi país é di povu ki ta manda na país é povu pamodi é nos ki ta poi nhos la nton purtantu nhos debenu nhos ten ki mostra nhos ten ki trabadja pa nhos dizenvolve país nhos ten ki rispeta povu nton purtantu kualker disizon di ben muda data di ileisons sa ntende pa junhu é sinplismenti un grandi falta di rispeitu a povu é mas un bes da disgovernason di MPD mas mas dias na puder pa kontinua ta kria estratéjias di trava Francisco Carvalho e di atraza Kabu Verdi. Pelo amor di Deus, nu ka kre mas kel situason li. Dja sta bon di kel partidu li, dja sta bon di brinka ku povu, dja sta bon di tenta trava. Gosi é ora di ba urna, é ora di kauverdianus disidi se distinu. E djentis, nton live sta na fin, é un ora di live ki da Yuka, sa ta falta 2 minutu, nhos oia li djentis, muitu inpurtanti. E José Maria Neves é ex-prizidenti di PAICV, é ser primeiro-ministru pa 15 anu, PAICV apoia-l na se kandidatura prizidensial, ma li N ka sa ta fala komu partidáriu. Li N sa ta fala komu un pulítiku konsienti, komu un pulítiku ki ta trabadja ku transparénsia na lei. É ka di ba kria régra, lei é konstitusional. Prazu di ileison ki foi fetu foi na 19 di abril ate 30, kel é kódigu ileitural, 30 di abril. Kódigu Eleitoral. Agora, mpd krê pa ka ser nen na 30 di abril, nen na 29, nen na 28, nen na 27, nen na 26, nen na 20, até 19 di abril, purki ta inkurta ses mandatu. É mintira. Purkê? Xa-m splika nhos pamó ki é mintira. Sinhor José Maria Neves, nu sta atentu nes asuntu li. Mpd ganhaba ileison na abril, 19 di abril di 2021, e foi inposadu na 19 di maiu. Nton, kuantu di 19 di abril ate 19 di maiu, ki fika na guvernason foi kel guvernu di tranzison di MP, di paicv, pa ba da inposamentu a mpd na 19 di maiu. Pa tudu kabuverdianu fika atentu li purki ten rezistu, ten datas, ten atas. É ka fla-fla. Alex, é kel-la Nton. ki justifikason di mpd a pidindu mudansa Sim, di di mpd, ele, só un koza, Yuka, pa N ka korta rasusinu. Mpd fla pamodi pa diputadu Celso, anho é mentirozu, purki nhu ka ser splisitu na na splikason, bu fla ki pa ka pa ka pamodi mandatu di mpd ta bai ti 19, ningen ka fla-u mandatu ka ta bai ti 19. 19 di di maiu ta ser inposadu novu guvernu ki é dia di Nosa Sinhora da Grasa Gamboa, é festa di Gamboa, ki kel-li ki sa ta ben da. Nton, kuzê ki ta ben kontise di si? Si na kel prazu di 19 di abril ate 19 di di maiu i ileison ta sabedu ken ki ganha, o inposamentu pode fazedu 20, 21, pode fazedu 18, 17, ta dipende. Kel é ka nada, un dia di mandatu, dos dia di mandatu é ka nada. I dispos, Yuka, N kre pa bu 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 ka xa-m poi kel vídiu, ma N ta rekorda kel parti li bu ta papia. Não, pode, Es pode. fla, es fla, sin, es fla ki nu obi kel vídiu li pa nu pode intende kuzê ki Francisco ki el fla. É kurtu sobri obra struturante, ma nu obi-l es ta papia Obrigado. pa algen pode, pa nu ka fika fora pa nhos odja, gente, pa nhos intende ben, pa nu ka sta na fla-fla, ok? Nu ka sta na fla-fla e é por isso ki nu debe tene tudu dados, tudu informason, assim, gente, tudu informason, deixa-m odja kel-li, kel-li. Nhos obi li, pa nu pode ten tudu informason, pa konkri pa nu ka ten problema, ok, gentis? Poi tudu li, Alex, pa fika tudu asi dokumentadu na diretu. Ya. I vídiu ta fika gravadu, algen ta pode odja kel parti li pa algen ki ka tene Santiago Magazine, el li sini. El sta na YouTube, gravadu, mi N tene-l gravadu tanbe, ok, gentis? Nhos obi kel entrevista ku RTC. Pa ka fladu pamodi nos nu sta li na fla-fla. Voltaram a ser ouvidas ontem e esta tarde o Presidente da República ouviu os partidos aqui da Praia. Depois da audiência das reuniões com o PTS e o PP, foi a vez do PAICV e do MPD serem auscultados pelo Presidente da República. O presidente do PAICV, Francisco Carvalho, propôs ao presidente da República, José Maria Neves, que as eleições legislativas sejam realizadas a 19 de abril e as presidenciais no mês de outubro. Antes de Belino fazer um conjunto de contactos com várias entidades, instituições intelectuais, politólogos, cidadãos em geral. E nu fika ku sentimentu di ki sosiedadi kabuverdiana sta pidi ki es ileison seja markadu di forma más rápidu pusível. Pur isu, ta difende ki na kel primeru dia ki Konstituison di Repúblika ta permiti, ki é dia 19 di abril, ki ileisons tenham lugar. Agora, é klaru ki psv, komu partidu demokrátiku, nu ta respeita integralmenti kualker puzison ki Senhor Presidenti da Repúblika toma, kualker puzison, i nu ta akredita ma Kabu Verdi é un sosiedadi plural, ou seja, ten outras forsas, Kabu Verdi ka fetu só di partidus pulítikus, nu ten outras forsas, nu ten konfisons relijiozas, nu ten grupus kulturais, nu ten sosiedadi sivil, ou seja, ten outras forsas ki tanbe ten ses opinion, ten ses ideia, i nos Komu pretendenti di reprezentanti du povu i da sosiedadi, kualker otu data ki for avansadu, ouvindu tudu kabuverdianus, Todas as forças cabo-verdianas nu sta evidentemente de acordo. Presidenciais também a condição é claro, é 6 meses depois de eleições legislativas, então kel é automático, depois de marcação de data pa legislativas, automaticamente ta fica marcado presidenciais pa 6 meses depois. El é pacífico, el sta previsto na Constituição da República. E na sequência, o líder parlamentar do MPD, Celso Ribeiro, também foi ouvido pelo chefe de Estado. A primeira semana de junho é a proposta apresentada pelo MPD para as legislativas e as presidenciais, 6 meses depois. Primeiro para dizer que nós estivemos aqui em nome do Movimento para a Democracia para propor a nossa alternativa relativamente às eleições legislativas e, consequentemente, presidenciais. E nós apresentamos a nossa versão e nós estamos a propor que as eleições decorressem na primeira semana de junho. Porquê? Porque nós consideramos que o mandato, uma vez que vai até 19 de maio, não se pode encurtar o mandato. Ainda existem muita obra estruturante a ser desenvolvida, o governo está em plena função e, consequentemente, nós propomos que fosse a primeira semana de junho. Consequentemente, 6 meses depois, tem que ser as eleições presidenciais. Por isso, acho que é automático. As audiências foram efetuadas no período da tarde desta sexta-feira na Presidência da República. Yuka! Alex, que vergonha! Não se pode encurtar o mandato. Quer dizer, kantu o PICV perde eleição, sima bu kaba di menciona, ki foi 19 de abril e es foi entregadu país na 19 de maio, ki é data di Nossa Senhora da Graça, é ka era encurtar o mandato do PICV? Ki grandi hipocrisia, ki falta di argumento, ki falta di noção. Kel-li, sinceramente, Alex, kel-li jamais, el não só comprova, você entende, mo ki N ta fla, incapacidade di Celso. Bom, Alex, kel-li di kes discurso mais fraco ki dja N odja. É por isso ki txeu ora N ta fika ta, N ta fika ta pensa, ta pensa, poxa, mo ki nu ten políticos na certa oposição, você entende, com uns discurso fraco. Alex, Alex, kel discursinho li, mo kel-li di kes discurso, embora mi ka ta spera nada midjor di Celso, pamodi dja N esse discursos sobre e Amílcar Cabral, dja N esse discurso sobre Francisco Carvalho, dja N odja esse discurso sobre diferentes tópicos, e homi la cada vez mais essa ta decepciona-m. Não, mas papia di bu ka fla un coisa. E e fla ki não só di encurta, mas es tene obra estruturante depois de 10 anos. Não, bu ka dexa-m txiga la. Alex, imagina, abo dja pasa 10 anu na governason, dja faze promesas e más promesas, bu ka konkretiza, bu ka konkretiza 5% di promesas ki bu faze é na un mes ki nu ten ki bu atxa e ma bu sa ta ben konkretiza tudu kuza. Alex, é tempu ki es sa ta tenta kunpra pa es kontinua ta kria estratéjias pamodi sondajen, sondajen ka sta di ses ladu, povu ka sta di ses ladu, nada ka sta di ses ladu. I ten otu kuzas ki N sa ta spera di informasons pa N ten prova konkretu, sima bo tanbe bu sa ta spera pa nu ben fala mas pa frenti na diretu. Lenbra ma nu tene Kopa Mundial, Alex. Alex, Alex, sinceramente, e Celso é fraco. Celso deixa muito a desejar como um representante da nação, como um líder da bancada parlamentar de MPD. Sinceramente, N fla nhos dias na direto, nhos leba na brincadeira. A mim tá consegui fazer melhor discurso do que Celso. É que só bom, não. Celso é fraco. Celso é fraco, Celso é incompetente. Pa, agora encurta a governação. Quer dizer, é, no, no, MPD botará mais 20 anos. Você entende? Cabo Verde entra em ditadura. Alguém está morrendo de fome. Está morrendo de fome. Bom, imigrante jamais tem que tapar de ajuda a família. Pode haver, não. País que governantes que crê e cuida de povo. Quer dizer, imigrante também sustenta povo. Você entende? Também tem mais êxitos de cabo-verdianos. Também se tem imigra maduro para o mundo fora. Alex, por isso descontrola a naturalidade. Nada desse que tá fazendo. MPD, com todo o respeito, é partido de rabidantes, é partido de governantes que tá fazendo negócio sem transparência, é partido de governantes que está lá para o povo, se imagina não olha. Só negócios lesivos, sem transparência, é que a partir de momento passa a governo a Cabo Verde, es barri grupa, Es bai strutura, es ben ku midjor pulítika pa país, es ben ku midjor stratéjias, aí sin nu ta pô na balansu, nu ta odja si proposta é midjor ki kel di paicv na kel tal mumentu ki ta ben más pa frenti, povu ta disidi, sima na kel mumentu li dja nu disidi ma proposta di Francisco Carvalho e paicv é mutu más midjor di ki mpd, ki klaru ka tene proposta. Ki ka tene proposta, ka tene. É pur isu ki dja es rizorta a pirsigison, dja es rizorta a violensia, dja es rizorta a tudu falta di étika komu un partidu pulítiku, ate dja es faze ses militantis i sinpatizantis lavajen serebral na pontu di sigi o mesmu kaminhu di di provokason, di insultas, di kalúnias I'm i on live. géra. Isu sin. Alex, i pa N tirmina kel diretu li mas un bes, obrigadu, obrigadu tudu ouvintis. N ka pode dexa di manda kel mensajen li. Na. Des Parabéns pa tudu heróis nacionais di Cabo Verde, tudu nhos ki pô mô na arma e ki luta. Manhan nu ta celebra 20 di janeiro, també ki é mas un data marcanti, ok, pa pa no pa pai da nação Amílcar Cabral e pa tudu cabo-verdiano e nu celebral, nu respeita kel data la també, pamodi e si ka tinha e heróis nacionais e ka tinha e independência. Si ka tinha independência, ka tinha e democracia. Si ka tinha democracia, ka tinha 13 di janeru. Ok? Si ka tinha 13 di janeru, ka tinha liberdadi. Kabuverdianus merese kela i mutu mas. Nu rispeta kunpanheru i país, direson di país, distinu di país é nos ki ta disidi i nu vota konsienti, mas ami N ta apela kabuverdianus, sta na ora di nu muda rumu di país. Nton, purtantu, nu pusta na projetu Cabo Verde para Todos, ki é un projetu bunitu, ki é un projetu ki mi yuka N ten grandi fé i speransa ma ta ben ser konkretizadu, ki ka ta fika sô na papel ô sô na tioria, sima projetus di Ulisses Correia, ki dja nu mensiona li i uns minotus atras na vídiu, ki é aeroportu internasional na Santo Anton, ki é nos transportis aérius i 11 Boeing, ki é 45 mil postu di trabadju, ki é un ospital i bu sta ntende, undi nu ta ten tratamentu dignu, ke postus di saúdi na ilhas, ke planu di evakuason na ilhas, ok? I, i ke, epa, ke un chaos, ke un desgovernason total. Nton, purtantu, kel é ka partidu pa nu kunfia nel mas. Ka nu ser kontra nos susesu i nen kontra nos distinu. Viva Francisco Carvalho, viva paicv i, mas inpurtanti di tudu, viva povu kabuverdianu di prosperidadi! Yuka. Desenvolvido e desenvolvido para todos. Um grande abraço, um feliz domingo. Deus abençoe nosso tudo, abençoe nossa casa, abençoe nossa família. E obrigado, Alex Évora, e mais um beijo. Não, não tem nem coisa apanhou, não tem nem coisa apanhou aqui passando. Um grande obrigado. N ta ama nhos, ok? Mesmo nhos ki ta koba-m insulta-m, N ta ama nhos. Minha coração tem só amor pa da. Yuka. Maior Yuka. forma di briga é ku kurason, é ku amor. Obi li, Ken ki ta briga obi. ku amor nunka ka ta perde. Un grandi abrasu. Obi li, mo. Toma palavra, Alex. Eli, bu skese di un koisa ki nu skese. Nu skese di un koisa. Na governu di Ulisses Correia Silva na 10 anu, primeiro tradu vistu di lotaria, dispôs tradu i Millennium Challenge Corporation, ki foi aprovadu ki Cabo Verde ganhaba kel Millennium Account, ki é kel dinheru ki ta dadu, ki na janeru di 2024, axu eu, aprovadu, ki sa ta ben dadu, Trump ben ganha, suspendedu di Millennium Challenge Corporation, kel, kel aprovason foi anuladu, Cabo Verde rinkadu di kooperason, dispôs 1500 kontu ki é 15 mil dóla di kauson, ta varia entre 5 a 15 mil dóla di kauson a un vistu di turismu. Cabo Verde ka ten turismu, Cabo Verde ka ten dinheru, Cabo Verde algen ka sa bai pa hotel, Turismu di algen pakote. é, é, é un problema. Ka ten turismu pa, di Cabo Verde pa ben pa Amérika, ka ten dinheru propi. E dispôs, últimu dia, Trump anúnsia suspenson di vistu di imigranti. Agora só un kiston li, Siniuka, bo ta sta na Merka, bo ta papia kel kuza di txeu. É primeru vez na stória di Kabu Verdi ki un guvernu dadu 4 penalizason. É ka povu di Kabu Verdi nau, pamodi é é komunikason, é relason entri 2 stadu. Ora ki Merka ta toma un puzison a Kabu Verdi, e ka toma povu di Kabu Verdi, e toma-l entri Stadu, purki Stadu ki é risponsável di povu. Nton, kel-li é un situason krítiku na stória da dimokrasia kabuverdiana. En vezes de nu promovedu i sta faltanu mas un kuza, inda N ka fla, é 5, nu tradu ku Ulisses Correia Silva kel voo é tops, kel lisensa di 5 país na Áfrika pa voa diretamenti pa Merka. Nha jenti, si Merka dja da penalizason a Stadu di Kabu Verdi, agora bo ki é povu, sufrimentu é bo ki ta pasa, pamodi guvernantis ta viaja, es ten dinheru, es ten tudu, i abo go bu ta kontuina ta suporta es guvernu ki dadu 5 penalizason. Yuka, é kela ki N kria flaba bo i tanbe mas un koiza la sina ki un mos kumenta na live. Pripara, Yuka, pamodi bo ta sta dentu di disportu. Kel é un konsedju ki N sta ta da-u. Pripara, pamodi bu sta ta ben faze várius live, sta ta ben ten géra entri guvernu ki sta ta entra, novu guvernu, i kel guvernu li di dinheru i kes subsídius i bilheti i tudu kel ekipa pa ben reprezenta Kabu Verdi na Kopa du Mundu pela primeira vez ki sta ta ben ten. Kel é un géra ki sta ben ten. MPD sa ta, kel é un vizon ki N sa ta poi, só pa bu ten un noson. MPD sa ta pintxa-l pa junhu. E sa ta kume, dja kumesa géra, atritus di opinion. Purki si ke fazedu ileison, dinheru ki Kabu Verdi ta dadu, N ka se kantu, kuazi 10 milhon di dóla. Kuazi 10 milhon, sin. Kuazi 10 milhon di dóla. I guvernu di MPD sa ta pripara un kontra-ataki, ô ataki kontra-ataki ô mesmu tenpu, pa ki ileison ku jugada pertu di Presidenti di Repúblika, e ta ben poi un géra di disportu go dentu di pulítika. Pripara pamodi kel-li é un kuza ki pa ben Alex, kumesa ta pensa nel. fika atentu, ma ten más kuzas pa trás ki o ki nu ten i, i informasons konkretu i nu ta ben aborda más pa frenti. Alex, i tanbê pa N adisiona li, lenbra Alex, Trump, desdi inísiu ke toma puder, ke ganha ileison na Estados Unidos, e ben anúnsia ma e sa ta ben monitora, ma e sa ben monitora, tipu tudu paízis ki Estados Unidos ta apoia, undi ki dinheru sa ta bai, Sa ntende? Kuzê ki sa ta fazedu, ki tipu di guvernason. Sa ta odja? I non sô, Alex, ten otu kuza li ki bu skese di fla. Lenbra, Alex, ma Estados Unidos, dipôs ki Embaixada di Kabu Verdi i senhor embaixador na, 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 na mandatu di, uh, di uh, Carlos Veiga. Conan Veiga, sinaba un akordu ku guvernu di Merka pa aseita diportason. Nton, purtantu, diportadu kabuverdianus en masa. Pa kada imigrantis, fidju di Kabu Verdi ki diportadu, ten un dinheru, un kuantia, ki ta bai, ki ta bai pa prugramas ki guvernu ten ki ta kria. Ki é Pa prugrama, reinserson. bu sta ntende? Izatamenti. Ki bu pode kria, pur izenplu, skola pa, pa pesa mekaniku i karpinterus, i pa bu reintegra, reintegra-s, bu sta ntende, na sosiedadi. Nton, purtantu, kel prugrama li pratikamenti, Alex, é non izistenti. Agora, nha pergunta ta fika, já ki ta dadu kel dinheru li, pa undi ki el ta bai? Na kuzê ki el ta uzadu? Bu sta ntende? Sabendu ki maioria di, di, di imigrantis ki ta diportadu ta kaba pa 10 mil dóla, é 10 mil dóla pa kada un emigranti ki é mil kontu na Kabu Verdi, ki informason fidigna. Izatamenti. Bu sa ta oia? Nton, purtantu, Alex, i, i maioria di kes imigrantis ta kaba pa ba kai i na krimi i non so, ta ser iliminadu i pratikamenti di sosiedadi pamodi ta fla, na, el é diportadu. I ta kaba pa ser diskriminadu i ka ten trabadju pa bo. Bu ta bin fika ta dipende di familia ki sta li na stranjeru pa ta apoiau, ate pa ta djudau, bu sa ntende, faze algun investimentu pamodi guvernu ka ta faze nada pa bo i ningen ka ta, bu ta odjadu ku otu odju, bu sa ta odja. I tudu kes kuzas li, Alex, ta ta entra na kel disizon di Trump. Mesmu tanbe, txeu kabuverdianus ki ben, ki imigra, ki ben ku vistu di di turismu, ki pasa tenpu ka ba mas, ami, nhos gentis, ami kela, ami a favor a nhos, pamodi N sabe kuzê ki é kondisons di Kabu Verdi, ami tanbe, beba na Kabu Verdi na kel kondisons la, nhos ta diskulpa-m, Trump ta diskulpa-m, guvernu di Merka ta diskulpa-m, ma dja dadu un vistu pa Merka, o pa Fransa, o pa Holanda, gentis, ami N ka sta torna regresa Kabu Verdi, pamá fika la sen trabadju, ta sufri. Bu sta ntende? Sabendu ki guvernu nada ka sa ta faze pa nos, bu sta ntende? Sta tudu dretu, nhos toma grandi disizon. Mas tudu isu tanbe kaba pa inkuadra na disizon di imigrason di Stadus Unidus. Bu sta ntende? Mas, ma tudu. Djentis dja skorta live. Djentis, Yuka é nos Yuka ki é famozu, es ta txoma-l tudu óra, ómi di internet, un ómi ativu. U ki N krê fla nhos é si, Yuka, Sim, dja ben. Yuka, dja obi, Sim, dja obi. Alex, djentis, é, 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 es ta txoma un algen, nhos spera N sai di live, nhos txoma, nhos... Abo é famozu, Não, mas é é, que assim, ó, que alguém está na live, não tem que ter respeito. Chamar um tras do outro. É que assim, nhos spera N termina live. Continua la na kel parte, Entendi. N ka ta skese Sim, nau, e, di algen ki ben então, Merka. portanto, e kuze, kuze ki ta... É, xa para, xa enquadrou, mas eu eu que eu sei. É Sim, que as meni, alguém que vem Merca, que fica, quem que vem para você, bom, já está a chamar, esse que tá achando, esse que tá achando. Yuka, Yuka, luz já vai. É, é governo de MPD que se manda luz, vai. É governo de MPD que manda luz, vai. Diante de cima, Safanhos, é com muita responsabilidade esse momento ali. Não tem nenhuma guerra também tem. De governo de MPD, querer bem Copa do Mundo. Isso também dado 10 milhões, aproximadamente 10 milhões de dólares a Cabo Verde por essa participação. Federação é um de que é responsável. Agora, para a federação, tem que ter comitiva de governo. Tem que ter para presidente, canto comitiva também, e de governo também, canto comitiva também, que os ministros, tudo, tudo o país também tem um bilhete de passagens, tem hotéis, eles têm bilhete de campo, eles têm refeição, tudo incluído. E não sabe que nosso governo de Cabo Verde que está preparado para nada. E MPD, como eleição, é antes de essa Copa, Esta mete José Maria Neves problema na batata quente na mão. José Maria Neves sta num fio de linha. Kel-li mi ki sta ta garanti nhos. José Maria Neves sta num fio de linha. Porquê? Porque MPD ka ta importa Bu ta lenbra di bu skándalu di 3, 310 kontu mensal ki Débora ta resebeba? Kenha ki saiu pa kósta ki ba faze es skándalu ki ti dinheru ba da pa tras? É própiu mpd, ka paicv, nen é ka UCID, nen é ka pp. É ka ningen, nen é ka Alex, nen é ka ningen. É própiu mpd. Pur isu ki N sa ta fla nhos, mpd ka tene ninhun óbra struturanti. Na 10 anu e ka tive obra estruturante, e ka na 2 mes, 3 mes ke sa ben ten obra estruturante. Abo ki obra estruturante ki bu ta termina na 3 mes? Kel é xuxadera propi, ka sin? Pur is, dinheru ki ta dadu kes kre. E ka so dinheru, e kel vida boa. E sa ben ten gera dentru di Kabu Verdi nes kuza di, pamodi Francisco ka sa ta ben perdua es situason. E povu di Kabu Verdi pa pripara pa nu djunta pa nu difende Kabu Verdi, purki nu ka pode leba pulítika pa Merka, na Stadus Unidus di Merka, en plenu Kopa, pa tudu país du mundu sabe ki pulítiku prizidenti di Kabu Verdi distrui timi ki ba pa Kopa du Mundu i adeptus i tudu infrastrutura, purki ta ser un prublemon ki guvernu José Maria Neves pode paga-l karu. Pamodi tudu algen ta inoja di vota na Presidenti da Repúblika. Moku kabuverdianu! N sta papia kel-li en spiritu, purkauza brinka ku seleson di Kabu Verdi, úniku koiza ki ten ki ta uni-nu, ka inporta PAICV, Ka inporta mpd. Si sinhor José Maria Neves brinka ku seleson di Kabu Verdi, ki é úniku disportu ki uni tudu kabuverdianu, José Maria Neves, N ta garanti-u ki bu ta ser prizidenti ti es anu li. N ta garanti-u. I es disizon ta dipende di nho. Deus dja da-u faka, dja da-u keju, dja da-u bolu. Bo ki ta sapa. Si bu dexa Ulisses ba sapa bolu, si bu dexa MP ba sapa mo, es sa sapa pa es, ka sa sapa pa bo. Djantis Yuka ka parse mas, nton N ta dizeja nhos tudu. Muito bom dia, muito boa tarde. N ten un N ten un sima N sta fla nhos, N ten más un live ki é ku Rony, Rony, Rony e un gajo ki ta faze txeu vídeos sobri Cabo Verde, ki é crítico, un coisa si crítico ki é se programa. E ta ben fala, un gajo ki ten conhecimento, e ten txeu informason e e ta ben pa live hoje é 2 hora di tarde, di li 30 minuto. Ka nhos perde es live porque voz di povo é pa sirvi povo. Além ki tudo ki nu ta faze é grátis. Porque más pa frente N ten uns proposta pa men faze pa tudo povo di Cabo Verde. N ta atxaba ki voz di povo devia tinha un, ma N ka sta lansa proposta inda. Pa djentis ka doda, pa es ka ben kopia. Porque djentis, tudo dia N ta sta li pa nhos ku dos, tres live e sen vensimentu. É ka brinkadera. E oji nu tive Yuka, grandi live ku Yuka, e nu ten ku Rony, ki ta ba ser un grandi live tanbe. Ka nhos perde, di li 30 minutu, ok gentis? Txau, txau, txau. Nhos konpartilha live, ok? Xa-m ba kume pa N pode mete enerjia. Txau, txau. Deus ku nos. Txau.